kanalıma hoş geldiniz. Beni tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan oksijenlere sesleniyorum. Abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü her videomda bir önceki videomla hakkında bilgiler de olacak içerisinde. O bir önceki videomu izlememişseniz bu şimdiki videoyu belki tam anlamıyla anlamamış olabilirsiniz. Bir ilişki her zaman iki taraflı olur. Çünkü konumuz kişisel gelişim. Kişisel gelişim de kendinizden yola çıkarak olur. Yani kendinizle olan ilişki. Başlangıç noktası olup başkasıyla olan ilişkinin kalitesini belirler. Kendinizi değerli buluyor musunuz? Söylediklerinizin dinlemeye değer olduğunu düşünüyor musunuz? Bir insan olarak kendinizle ilgili nasıl bir imajınız var? Veyahut da ilk çocukluğunuzda çevrenizde gördüğünüz ilişkiler hakkında hangi inançlar bugün davranışlarınızı belirliyor? Bilinçsizle kulağınızda hangi sahneler takıldı? Neler hissettiniz? İçinizdeki faydasız deneyimlerini nasıl etkisiz hale getirebileceğinizi bu videomda sizlerle izleyeceğiz. Bunu yapmak için söylediğinin hangi formda olduğu önemlidir. Birinin bir şeyi nasıl söylediğini çok kesin bir şekilde dinlemeyi öğrenerek onun dünyasını, içsel temsilinin neye benzediğini öğrenebilirsiniz. Aynı şey kendiniz için de geçerli. Bunu yapabilmeniz için bu temsil eden duygularla ilgilenmeniz lazım. Bu duygular hangileri? Bu duygular görme, duyma, hissetme. Hissetmede görsel, işitsel ve kinetik var. Az sonra buna da değineceğim. Temsil sistemleri olarak adlandırılır. Sadece diğerinin içsel olarak organize ediliş şeklini ve kendini ifade etme şekline uyum sağlayarak mesajınızı çok daha verimli ve anlaşılır bir şekilde daha az enerji tüketen yanlış anlama riski ile iletebilirsiniz. Kendinize dikkat ile başkasına dikkat arasındaki dengeyi dikkat etmeye bilinçli olarak öğrenerek ikiniz arasında daha fazla uyum yaratma fırsatı elde edebilirsiniz. Sizin ve ötekinin dünyasının modelleri arasındaki benzerlik ve farkındalıklara biraz daha odaklanarak herhangi bir şekilde işte, ailenizde sizinle birlikte çok daha fazla zevk ve daha az tatminsizlik yaşayacaksınız. Hatta bu yöntemi hayat arkadaşınızla bile uygulayabilirsiniz. Aslında bu anlattıklarımın bazı insanlara yabancı gelmeyebilir. Çünkü bu anlattıklarım NLP ile ilgili. NLP sistemi yani Neuro Linguistic Programming yani Nöro Linguistik Programa Ekolü. NLP aslında zihin ile dil arasında sürekli etkileşiminin davranışlarımıza nasıl yansıdığını tarif eder. Bana entegre ettiği önemli içgörülerden biri önemli olan olay değil, benim olayla olan ilişkimdir. Örnek verecek olursam sizi korkutan fare değil, fare hakkındaki fikriniz ve bu fikir fareyle olan ilişkinizi belirler ve fareyle olan bu ilişki fareye olan cevabınızı belirler. Meraklı, tarafsız, korkulu veya belki de fobik. Peki bir sivrisinek nasıl fil haline getirilir? Bunu nasıl yapacağınızı biliyorsanız artık hayatınız boyunca yarattığınız tüm o fil sürülerini orijinal olayı değiştirmeden bir sivrisinek sürüsüne hatta uğur böceğine bile dönüştürebilirsiniz. Ama nasıl? Onu birlikte öğreneceğiz. Aynı şeyi sesler için de yapıyoruz. Bazen kafamızdan bir musluğun nazikçe damlamasının yatağımızın yanındaki bir şelalesine dönüşmesine izin veririz. Örneğin sempatik olmayan bir kişi yanlışlıkla parmağımızı tekmelerse kemikler kırılmış gibi bir ağrı yaşarsınız. Ancak sevdiğiniz kişi yanlışlıkla kafanıza bir kapı vurursa alnınızda büyüyen yumurtayı zar zor fark edersiniz. NLP'nin hayatımıza en önemli katkısı
kendi içinizdeki bu işe yaramaz fikirleri ve çağrışımları nasıl değiştirebileceğinizdir. Böylece bundan sonra hayatınızda bir olay görme ve onu anlamlı bir destek olarak deneyimleme seçeneğine sahip olacaksınız. Bunu neden yapıyorsunuz? Çünkü kendinize olan saygınız ve evreninize katkınız olması için. Önemli olan ilişki değil. Bu ilişki hakkındaki fikriniz, bu ilişkiyle olan ilişkinizdir. Ve ilişkinizin kendi kısmını şimdi istediğiniz şeye dönüştürdüğünüzde geri kalanı otomatik olarak takip edeceksiniz. Aslında benlik dinlenmenizin bir başkasının takip etmesine neden olması içindir. Yani her ilişkiden daha fazla tatmin olmak istiyorsanız ona yavaş yavaş melodik bir senfoniye çevirmek ve yanlış gitmemesi için ayarları dengelemek gibi bir şey. Peki kendi imajınızı nasıl yaratırsınız? Gözlerinizle gördüğünüzü zannetsek bile aslında gözlerimizle görmüyoruz. Gerçek görme bilincimizle oluyor. Kulağımızla duyuyoruz zannediyoruz ama aslında bilincimizle duyuyoruz. Bu kelimeleri size ulaştırmak için bu videoda size minik bir egzersiz yaptıracağım. Elinize kalem ve kağıdı alırsanız bize katılabilirsiniz. Evet, zannedersem şu anda elinize kağıt ve kalemi almışsınızdır ve bir dakikalığına etrafınıza bakın. Ve bakarken de mavi olan her şeyi yazın. Gördüyseniz muhtemelen birçok nesnenin mavi olduğunu fark etmişsinizdir. Ancak aynı ölçüde muhtemelen yeşil veya kırmızı nesnelerin de görmüşsünüzdür. Yeşil ve kırmızı renkleri bilinçli olarak absorbe etmediğiniz için onları sahipsiz görmek istediklerinize daha iyi odaklanmak için filtrelendi. Yine de tüm yeşil ve kırmızıları görmüşsünüzdür. Gözünüz onu gördü ama bilinciniz almadı. Bilinciniz onu filtreledi. Bu fenomen NLP'de negatif halüsinasyon olarak adlandırılır. Öyleyse bir olaydan deneyimlediğimiz şey bilincimiz aracılığıyla her şeyi süzdükten sonra kalan küçük bir parçadır. Bu nedenle bir kavgaya tarafsız bir tanığın A'nın başladığını, diğerinin ise B'nin ile darbeye yaptığı ilan etmesi imkansız değildir. Ancak bu mekanizmanın çalıştığı tek seviye bu değil. Kendinize dair belirli bir imaj oluşturduğunuzda ve kendinizi hissettiğinizde o imaj ve his uyuşmayan bilgileri filtrelemenize neden olur, filtreler haline gelirler. Bu şekilde yalnızca kendinizle ilgili filtrelerinizi doğrulayan bilgiler kalır. Bir yandan kimliğimizi kendimiz hakkında düşündüklerimizi korumanın bir yolu olarak görünebilir. Bununla birlikte aynı zamanda çok az veya hiç evrim riski taşımıyorsunuz. Web filtrelemenin yanı sıra kendinizi korumanın başka bir yolu var. Bunu çevremizde olan her şeyi çarpıtıp kendi imajımız için yararlı bir şeye dönüştürerek yapıyoruz. Bu şekilde kendi gerçekliğimizi de yaratır ve destekleriz. Yani sizin için önemli olan ne olduğu değil, ne yaptığınızdır. Sizi korkutan örümcek değil, ondan çıkardığınız çarpıtılmış ve süzülmüş bir fikir. İnsan kendini bilirse tanrıların ve evrenin sırrını da bilir. Bu slogan Platon'undur. Plato Yunan filozof, yazar ve bir matematikçiydi ve diğer bilgeler tarafından sıklıkla kullanıldı. Ancak size nasıl yapılacağını söylemediler. Onu kendiniz keşfetmeniz lazım. Ayrıca kendinizi bir kez tanıdığınızda İsterseniz kendinize nasıl ince ayar yapabileceğinizi de söylemediler. Bunu bizzat kendileri biliyor olmalıydı ve muhtemelen eski krallar, firavunlar, sihirbazlar vesaire o ince ayarları çok iyi biliyorlardı. Zihnin dolambaçlı yolu aracılığıyla Batı'da şimdi yeniden nasıl çalıştığını keşfettik ve bu bilgi kendi başına çalışmak isteyen herkes için kullanılabilir hale geldi ve sizinle onun için bu bilgileri paylaşıyorum. Peki bu nasıl olabilir?
Modern fizikte bir akımın evrinin bilinçten kaynaklandığını varsayıyor. Yani her atomun ve maddenin o bilinçten kaynaklandığını vurguluyor. Nitekim bazı dinlerde evrenin yaratıcısı, Tanrı'nın her zaman her yerde olduğunu ve yaratıcı olmadan yaratılmayacağını ileri sürülmektedir. Bu nedenle kendinizle ilgili hangi bilinçsiz önemli inançların başkalarıyla etkileşim biçimine zarar verdiğini ortaya çıkarmak çok önemlidir. Cevapları bilinen dünyayı alt üst ederek ve böylelikle aşağıdaki yatanları ortaya çıkararak keşfedebiliriz. Örneğin bir kavanoz fıstık ezmesi gibi. Yağ üstte yüzer ve macun yağın geldiği yer, yani alt kısmıdır. Kavanozu ters çevirdiğimizde ve uzun süre beklerseniz fıstık ezmesinin kapağa ulaşmasını görürsünüz. Bu işlemi hızlandırmak için biraz sallayabilir veya lezzetli ve sürülebilir bir macun elde etmek için karıştırabilirsiniz. Bir sonraki videomda bu süreç hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Oksijenlerim benim.